Tallimanngormat siuliani nuannannersuaqarpoq. Inatsisartuni naalakkersuisunilu ilaasortat persuarsiorpalaarput. Maannali tassa arnat angutillu taakku 39 inuiaqatigiinnut sullissisussanngorput. Taakkuli sunik soqutigisaqarneri inuiaqatigiit nalunngittariaqarpaat, Transparencymiit taama isumaqarput. Det, der har interesse, det er for eksempel, hvis man har en bestyrelse. Siulersuisuni ilaasortaaffeqarnerat, suliffeqarfinnik piginneqataaffeqarnerat, imaluunniit suliffiuteqarnerat, aamma inuttut aningaasatigullu soqutigisaat ersarissaarneqartariaqarput. Aalajangiisartussaappummi sunalu soqutigineraat paasissallugu pingaaruteqarpoq. Maani inersuarmi ataatsimiititaliani naalakkersuisunilu pingaarutilinnik aalajangiisartussaapput. Det er vigtigt for alle at kunne følge med i, hvor er Inuttut suut soqutigisarineraat ilisimassallugu pingaaruteqarpoq. Taamaalilluni inuiaqatigiinni ammasumik ingerlatsisoqarnissaa qulakkeerneqarsinnaavoq. Taassuma saniatigut soqutigisaanut attuumassutilinnik aalajangiiniartillugit peqataasannginnissaat aamma qulakkeersinnaavarput. Taakkualu paasissutissat saqqummiunnissaannut Naalakkersuisut siulittaasuat immikkut akisussaaffeqarpoq. Naalakkersuisuni malitassat pillugit qulakkeerinnittussaagami. Det er jo at, kan man sige, få dem til at registrere sig. Nalunaarsortariaqarpai. Siuliatigullu siunnersuutaasimasoq tassa pinngitsoorani saqqummiussisussaatitaaneq suliareqqullugu. Taava kina piumanersoq, kinalu piumannginnersoq apeqqutaajunnaassaaq. Tamarmik saqqummiussisalerniarlik taamaalilluni oqallisiginerani ammanerulertoqarsinnaavoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen. Naalakkersuisut ataasiakkaat imaluunniit Inatsisartuni ilaasortat aningaasatigut soqutigisaat soorunami nalunaarsorsimassavasi, naalakkersuisunngortitsinasi? Uani massakkut naalakkersuisut ippassaq aamma ataatsimiinnerani taannarpiaq qaqilerparput naalakkersuisut arlaannik attuumassutilinnik suliffeqarnerpat. Sooq ippassaq aatsaat? Tassami naalakkersuisunngortitsigasi taakkua sooq isumagineqartussaasigaaluarisi? Uani tassa taakkua naalakkersuisut ingerlaarnerani sapaatip akunneri pingasut iluanni taakkua ataatsimiititaliani apuunneqartartussaagamik. Taannalu massakkut suliaq ippassaq ingerlapparput. Taamaattorli aamma naalakkersuisut ataasiakkaat tamakkuninnga arlaannik attuumassutilinnik peqartillutik aamma siumut nalunaarutigereernikuuaat. Taamaammat nalinginnaasuuvoq taanna naalakkersuisut taamaaliissasoq. Inatsisartullu immineq nammineq piumassutsiminnik taakkua periarfissaqarput taamaaliissallutik. Tassa Transparency Greenlandip kaammattuutaa malinniarparsi. Uani taanna Transparency taakkua pinngikkallarmata taanna tassaniippoq, atuuppoq, qangali atuuppoq. Soormi qangali atuummat, atuuttussaammat, soorlu aamma uani pappiaqqamik tigumisanni paragraf 25 Inatsisartut suleriaaseq, naalakkersuisut suleriaaseq, allaqqasoq. Taamatut aningaasarsiornermut soqutigisaqannginnissaat, imaluunniit immikkut ingerlataqannginnissaat pillugu inatsiseqarpoq. Soormi taanna naalakkersuisunngortitsigasili malissimanngilisiuk? Uani massakkut taakkua periarfissat sapaatip akunneri taakku pingasut iluanni taakkua suliassat ingerlanneqartussaapput. Taannalu apuuttussanngorlugu tassa ulluni makkunani apuuttussaassooq. Naalakkersuisunngortitsereernerup kingorna soorlu taamatut aatsaat apeqqusiisoqarnissaq ileqquussava imaluunniit allanngortitsisoqartariaqanngila? Uani massakkut ileqquunngilaq. Tassa uani periarfissat taakkua naalakkersuisuni ivertitsigatta. Taava taakkua sapaatip akunneri pingasut iluanni assigiinngitsut suliat ingerlanneqartarput. Soorlu aamma ilai viceborgmesteriusimappata arlaatigullu taakkua tunuartarput. Kommunalbestyrelsi taamaattorli aatsaat akuerisassaavaat januaarikkunni soorlu ataaseq taamaappoq ila. Tamakku assigiinngitsut nalunaarsorneqartussaassapput. Taava ataatsimiititaliaq oqimaalitartussaassavaat. Tassami ilisimaareerparput soorlu kommunalpolitikerit aamma tunuartarput naalakkersuinermi Inatsisartuni sulileraamik. Makkunanimi soorlu piginneqatigiiffinni piginneqataasut tamakkunani qanoq pineqassapput? Tassa taakkua aamma nalunaarutigissavaat. Taava taakkua ataatsimiititaliap nalilersissavaa tunuassanersoq imaluunniit tunuassannginnersoq. Ataatsimiititaliap, Inatsisartut ataatsimiititaliat taanna nalersigassarivaa. Pissuserissaarnerussanngikkaluannginnerluni aallaqqaataaniilli tamanna isumagereerneqartarpoq. Tassami ila aatsaat Inatsisartut taakkua ataatsimiititaliat aamma tamakkua aatsaat inissitereerput massakkut. Taava taakkua nalilersortissaassavaat. Tassani oqimaalitassavat naalakkersuisut taakku ataasiakkaat. Aamma Naalakkersuisut kingusinnerusukkut taarseriasaassagaluarpataluunniit ila. Taava ataatsimiititaliami aamma taakkua nalunaarsorneqartussaassapput. Taava oqimaalitassagut aamma qanga siornatigut apeqqutaatillugu taamaattumik atorfeqartoqarsimanersoq Naalakkersuisut taava issiavimmik tigummiinnarsimanerat imaluunniit tunuarsimanersoq arlaatigut. Soorlu Avannaata Qimussersuarmi uanga illersuisuuvunga. Kingumut qiviassagutta. Ja. Taava, ja. Aleqa, suu. Hammondi tassani tunuarniuteqarsimavoq. Taamaattussaassuunga uanga aamma taakku naleqqutaralugu. Ila naggasersuinnaatigut taanna suliakkiissutigisarsi qaqugu naammassissava? Tassa ulluni makkunani suliassaq uagut apuuttussaavarput Inatsisartut ataatsimiititaliaanni, taava Inatsisartut ataatsimiititalia taakku naammassissaassavaat. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Illillu.